Omaia, ia tatou alalaga fiafia iā Ieova, ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga, ma ia tatou alalaga iā te ia i pese. Auā o Ieova o le Atua sili lea, o le Tupu telelava o ia e sili i atua uma lava. Omaia ia tatou ifo ma ia tatou punonou, ia tatou tootuli i luma o Ieova, o le na faia i tatou. Auā o lo tatou Atua lava ia, o i tatou foi o le nuu ua fagaina e ia, ma le lafu mamoe o i lona aao. Ou te fiafia e faafeiloai atu le tatou galuega aoao i le lalolagi atoa. Mai tafa e fia o lo o i ai Matagaluega e fia o le galuega a le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Ua tofu le tagata ma lona tiute ma lona faiva e galue ma auauna ai i le Atua, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua o e o lo o tutū i matagiolo i Matagaluega e fia, le aufaigaluega galulue, aemaise le lavaloa o ou tagata lotu. Ou te fiafia ou te faafeiloai atu i lenei afiafi e tusa o le tatou sauniga ma le tatou tapuaiga e pei ona tatou i ai. Faafeiloai atu i lau susuga i le tatou Taitai Aoao ma le faletua ia Tiana ma le aiga. Viia le Atua i lo oulua soifua, e talitonu o matou loto ma le le masalosalo o lo o maualuga le aao taitai o le Atua, e le gata o lo oulua soifua i la le tino, a o lo oulua soifua i le itu faaleagaga. Sui tofia o le Komiti Aoao, ou te faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi, ia aemaise le tama malolo manumalo ia Polataivao Vaaleleteo, ia aemaise le mamalu foi i Matagaluega e fia o lo o i ai faletua malolo manumalo o le aufaigaluega. Ou te fiafia i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faapea atu ai i lenei afiafi, talofa, talofa lava. Ou te fiafia e faatalofa i paaga masani, o e o lo o fiafia e faafofoga pea ma faalogologo e ala i le tatou polokalame, e le gata i taeao taitasi a o afiafi, e ala i tatou sauniga lotu. Viia lo tatou Matai i lenei avanoa taua o lo o tatou maua, tatou te mafuta ai pea i luga o upega tafailagi, a o tatou i ai faatasi i le taimi o le faamai, ia ma mea ua tutupu i le lalolagi, ua tatou le fevaaiai ai i le tino, a ua tatou feiloai pea i luga o tatou sauniga e masani ai. Suafa manumalo Iesu Keriso, ia ou te faapai atu ai ma faatalofa, faafeiloai atu ia te outou uma i lenei vaega o le afiafi. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, o le silisili ese o lou suafa ma le paia o oe le Atua e faavavau, e faavavau lava. Ua tumu ai le lagi o lo o e afio ai. Ua tumu ai le lalolagi o lo o matou nonofo maumau ai. Ma o lou viiga lava le Atua e tumau e le liu e oo i le faavavau. Ua matou faalatalata atu ai i ou lava luma. I le tauafiafi o lenei aso a o iu feau i tiute ma galuega e masani ai. Lea ua omai lou nuu i le lalolagi atoa i tafa e fia, se i o matou toe faafoi atu le faamanu ma le faaneetaga, o le viiga ia te oe le Tupu e faavavau, e faavavau lava, ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai. Amene. O le tusi faitau o le tatou sauniga lotu lenei afiafi, E te maua le tusi o Roma mataupu e 13, a o lona fuaiupu e 11, agai i le fuaiupu e 14. O le tusi faitau lena, ma o le atoaga atoa lena o le feau filifilia mo i tatou i lenei afiafi. Ua fai si umi ma ua loaloa tausaga ma masina o aso o faaaaogagase le tatou galuega aoao i le lalolagi ma o tatou tagata lotu, ona o mea ua tutupu i le lalolagi, e le gata i le faamai o lo o alu pea, a o mea e le i vaaia muamua i outou fofoga ma o tatou mata, ua tatou vaaia i le aso nei mea uma ua tutupu. Ma o le ala lea ua filifilia ai le mataupu e 13 o le tusi a Paulo i le Ekalesia i Roma. A o tutupu nei mea uma, o le fesili o le a ea se mea e tatau ona tatou faia? A o tatou feagai ma taimi sili na ogaoga ma faigata, o le a se mea e tatau ona fai? A o le a foi se feau faapitoa o lo o momoli mai i nei mea uma, auā ua leva ona faamatala e Iesu. Pe a tutupu nei mea uma, ua tatau ona ea i luga o tatou ulu. Aisea le mafuaaga tatou te ea ai i luga? Ua tatou tulata i le ola. Ma o le upu a Iesu i le Mataio e 24, o le amataga ia o puapuaga, ma o le faailoga lea e iloa ai ua lata lona toe afio mai. A o le upu a le aposetolo o Paulo, aua tatou te faanoanoa, faapei o nisi ua leai se faamoemoe. Ua ia te i tatou le faamoemoega. O le lalolagi e le o malamalama i mea ua tutupu i le aso. A o oe ma au le tagata faitau le Tusi Paia ma ua iloa le faasologa o le taimi a le Atua ma le itula ua tatou i ai, ua tatou mautinoa ua ia te i tatou le faamoemoe. Le ala lea tatou te le popole ai pe faanoanoa, faapei o isi ua leai se faamoemoe. O le upu lea a Paulo na faamatala ai le uiga matautia o le oti ma le aafiaga o le soifua o le tagata ola, ma mafua ai ona lagona le vaivai, ma mafua ai ona lagona le faanoanoa. Peitai o ia mea ua tutupu i le aso, e le o se mea tatou te faanoanoa ai, pe tatou te popole ai faapei o isi ua leai se faamoemoe. Fai mai le upu a le aposetolo, tatou te tuuina atu i le Atua mea uma tatou te popole ai, auā o lo o manatu mai o Ia ia te i tatou. Mafuaaga lea ua i ai lo tatou faamoemoe. E popole le lalolagi ma faanoanoa le lalolagi ma fememeai mea ua tutupu ma mea ua vaaia, ma tuufesili po o le a le uiga o nei mea uma. A o oe ma au le tagata o le Atua, e leai se mea tatou te faanoanoa ai. E leai se mea tatou te popole ai, auā ua ia te i tatou le faamoemoe. O le faamoemoega e mausali. O le faamoemoega e le matosina pe maluelue. Ae avea mea ua tutupu e fai ma ala e mausali ai lou soifua e tumau le faamoemoe. Le faamoemoega lena, fai mai e pei o se taula o le agaga. E le gata e mausali, e le maluelue, a o le faamoemoega ua i talaatu o le ie puipui. Le faamoemoega lena tatou te le faanoanoa ai, ona o mea ua tutupu pe tatou te popole ai. Ae fai mai le vaega muamua o le feau o lo o tatou tusi faitau, Ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. A o tutupu nei mea uma, ma tatou vaai i le luluina o tulimanu eseese o le lalolagi i mea ua tutupu, a o tatou vaai i le alu a le faamai, Fai mai le upu a le aposetolo, o ana upu ia na ia toe fafagu ai le Ekalesia a le Atua, o tagata lolotu, o e faalogo, o e ua latou iloa le upu o le faaolataga, o e o lo o i ai le faamoemoe, ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. E le o tautala i le moe faaletino, ae tautala i le moe faaleagaga. Aisea e tatau ai ona ala? Fai mai le upu a le aposetolo o le fuaiupu le 11, auā ua latalata nei ia te i tatou le ola. Faamoemoega lea laine tatou ui i tiga, tatou ui i puapuaga, e i ai tofotofoga e tofotofoina ai lo tatou ola. O le mafuaaga auā ua tatou latalata nei i tatou i le ola. Sa mamao ina o tatou uluai faatuatua. Sa saili le ola e ala i le faatuatua. Peitai i le aso, ua maliu Keriso i Kalevario, ua saeluaina le ia puipui, o le taula lena o lou faamoemoe. Ae fai mai le aposetolo, ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. A o tatou vaaia nei mea uma ma lulu tulimanu e fia o le lalolagi, o le fafagu faaleagaga lea. Ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. O le mafuaaga ua ala ai ona fafagu e le aposetolo, ona e i ai i latou o la e i ai i totonu o le Ekalesia a le Atua, o la e momoe faaleagaga. Ua toso ese le fili lo latou faamoemoe. A ua aumai nei le fafagu, a ua tulata i le ola. Ua latalata le taunuuga o le faamoemoe, ua oo i le itupo e tatau ai ona ala. Le faamoemoega sa mamao i lo tatou uluai faatuatua. Fai mai le fuaiupu e 12, ua leva le po, ua lata mai le ao. Ua leva le po, a ua lata mai le ao. Lea ua tatou vaai i le aso, a o i ai le lalolagi i le pouliuli o le feteenaiga o mea o lo o tutupu, o lea ua tatou tulata i le ao. E le gata ua tulata i le ao, a o le ata lea o le ola e afio mai ai Iesu Keriso. E le gata e aumai le ola, ae aumai le ao o le malamalama. Faatea ese galuega o le pogisa, o mea o lo o momoe ai faaleagaga le aiga o le Atua. Ae fai mai le upu a le aposetolo, ua tatau ona faatea ese galuega o le pogisa, o mea o lo o fai ma ala o lo o momoe ai le tele o agaga o le fanau a le Atua. Faatea ese galuega o le pogisa, ae tatau ona oofu i ofutau, ofu o le malamalama. E le gata i ofu o le malamalama. Fai mai le fuaiupu e 13, sa vavali ma le matagofie e tusa i le ao. O lona uiga e le gata o la e fafagu mai, ua tatau loa le taimi e ala ai e o lo o momoe, ua tulata i le ola. Ae fai mai le upu a le aposetolo, sa vavali ma le matagofie e tusa i le ao. A saili i se taimi e sili ona teuteu le tatou savali i le toe itula ma le toe taimi, a tatou faatalitali i le ao, faatalitali i le ola, o le taimi o lo o tatou i ai. Aisea? Le aiga o le Atua, ua tatou tulata, ua leva le po, ua lata mai le ao. Ae fai mai le aposetolo, savavali ma le matagofie. O lona uiga ia lalelei ma ia lelei la tatou savali i le va feagai ma le Atua, aua ua lata mai le ao. Faafofoga la i tatou i mea o lo o faamoe ai le fili, le fanau a le Atua. O le ei lea i le fuaiupu e 13. Aua le poula ma le ona. O mea ia o lo o vaaia e le aposetolo. O lo o faamoe ai e le fili faaleagaga le aiga o le Atua ma le Ekalesia a le Atua i Roma. Fai mai aua le poula ma le onaga, o tu faapaupau, o tu faaanamua. A o lea ua vaaia e le aposetolo, o lo o tupu pea, o lo o vaaia pea i totonu o le aiga o le Atua. Ae fai mai Paulo, ua lata mai le ao, ua tatou tulata i le ola, ua leva le po, ua oo mai le ao. Ae fai mai le aposetolo, aua le poula, o lona uiga, o mea ia o lo o faamoe ai e le fili faaleagaga le tele o agaga o le aiga o le Atua. Aua le poula. Ma le ona. O le ona e tautala i le tagata e toatasi. Ae tou silafia e leai se taimi na tatou te vaaia ai mea ia ua tutupu. Leaga o le upu a le Atua, o ona po le iuga, ua tele le manao i mea faafiafia, mea o le tino, a ua leai se manao i le Atua. O le a le isi lisi lea fai mai le aposetolo, e te vaai i le pi, aua le faitaaga ma le mataitu. O le faitaaga o le tagata e fiafia i tuuinanau, ua pulea ai, ua faamoe ai e Satani le ola faaleagaga. Ae fai mai Paulo, ua oo i le itupo e tatau ai ona ala i latou o lo o momoe. O lea ua lata i le ao, faatea galuega o le pogisa. A o galuega ia le tele ina faamoe ai e le fili o agaga o lea ua tulata i le ao. O mea ia o lo o vaaia. Ae fai mai le aposetolo i lana vavao, aua le faitaaga. E tasi le taa a le Ekalesia, faitaa ia Iesu, a o le aso, o le mafuaaga lea ua vevesi ai le lalolagi, ma inoino le lalolagi i le Ekalesia a le Atua, ua tuu le Atua e tatau ona faitaa i ai, a ua faitaaga ma mea faapaupau ma tuuinanau o le olaga. Ma le mataitu. Tou silafia o le mea lea o le aitu, e le fiafia e fealuai i le ao, ae fiafia e alu i le po. E leai se mea e lilo i le vaai a le aitu i le po. Mea o agaga leaga. O i latou e inoino i mea o i le lagi, o alii sili ma faipule, o agaga leaga o le lalolagi, e leaga o latou loto i mea o i le lagi. E feoai i le po. Ae fai mai, aveese ma aua le faitaaga ma le mataitu. Tou silafia, e leai se mea e lilo i le vaai a le mea lea o le aitu i le po. Leaga o lana masani, o lona taimi e le fealuai i le ao, ae fealuai i le po. E faamoe faaleagaga le fanau a le Atua. A o lea ua lata mai le ao. Aua le femisaai ma le mataua. A sue se taimi e tatau ona matua mafuta faatasi ai le Ekalesia a le Atua. Maua le fealofani, o le mafuta faatasi, o le galulue faatasi, o le aai faatasi, tiga faatasi, feoai faatasi, a saili se taimi sili na taua, o le taimi ua tatou i ai. Aua le femisaai ma le mataua. E lua mea taua, e le gata o le aiga, ae oo lava i totonu o le Ekalesia, e oo i totonu o le Matagaluega, ma i tatou uma taitoatasi. Aua le femisaai. Ua le tatau ona toe femisaai le tasi ma le tasi. Ua le tatau ona toe vaai le tasi i le auga o le tasi. A o le amio lea o le mea lea o le aitu. E fealuai i le po e vaavaai le amio a lea ma le mea e fai e lea ma le mea la e i ai lea. Ma fiafia e aumai le loto eseese e mafua ai ona femisaai le aiga o le Atua, le galuega a le Atua. E leai se taimi sili ona manaomia e mafuta faatasia ai, e pei o le taimi ua tatou i ai. Ua tatou tulata i le taimi e le mafai ona toe mafuta faatasi le aiga o le Atua. Ailoa le aiga o le Atua o tagata o le ao, e le gata e fealofani, se o Iesu na fetalai, e iloa e le lalolagi o soo i tatou, pe afai tatou te fealofani. O fua vaaia ia e iloa ai tagata o le ao, tagata o le malamalama, e fealofani, e le femisaai, e le mataua. E le faafefe e le isi uso le isi ona uso i ona fofoga. Tou silafia, o mea ia o mata e iloa ai le ituaiga tagata. Ae fai mai sa vavali ma le matagofie. E leai se taimi sili na teuteu le tatou savali. E lafoai ai mea uma o mea o le pogisa, e pei o le taimi ua tatou i ai. Fai mai le fuaiupu e 14, o ofu i le Alii o Iesu Keriso. Aumai Iesu e fai ma ofu, e laei ai, e te ulufafo, e vaaia Keriso ua e ofu ai, e te ulufale, ua vaaia Keriso ua e ofu ai, e iloa faapefea, savali ma le matagofie e tusa i le ao. E iloa le tagata o le ao, e iloa i foliga o Keriso, ua ofu iā Keriso. O lau vaai e pei o le vaai a Keriso. Aua le sauniuni mo le tino. Tou silafia le lalolagi, na pau lava lea o le mea la e vevesi ai le lalolagi i le aso, o mea o le tino. Aisea le mafuaaga? E le malamalama tagata o le lalolagi i le taimi ua tatou i ai. Ae a o tutupu nei mea uma, fai mai le fafagu e le aposetolo, ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. Aisea? Ua tatou tulata i le ao, faatea galuega o le pogisa. Faafofoga i le upu a le aposetolo. Aisea e taua ai ona ala? Faafofoga i le upu a Paulo i le 1 Tesalonia 5, fuaiupu e 4, 5, 6. A o outou le ausoe, tou te le o i le pouliuli, ia maua mai ai outou e le na aso. O tagata ia e tautala i ai le aposetolo, o tagata o le ao. Fai mai Paulo, e le ausoe, tou te le o i le pouliuli. Faapena le ata o le taimi ua tatou i ai. E le o tatou ni tagata o le pouliuli. Ua e malamalama, ua e masani, ua ou iloa le taimi ua tatou i ai. E pogisa le lalolagi, leaga o la e vevesi mea o le tino, e sauni mea o le tino, o tuuinanau ma mea o le tino, o mea o le olaga la e fiafia i ai, ae galo ai, o lo o savali pea le taimi o lo o tavili, le taimi a le Atua i lona toe itula. Ae fai mai Paulo, a o outou le ausoe, tou te le o i le pouliuli. Ia maua mai ai outou e le na aso. Fai mai le fuaiupu e 5, o tagata o le malamalama outou uma lava, ma tagata o le ao, tagata o le malamalama, e savali ma ofu iā Keriso, e fua mai lona soifua ua i ai Keriso, e faaalia i ona foliga, o ia o le tagata o le ao. Faapena tatou le aiga o le Atua. Fai mai le fuaiupu e 6, o le a aua ne i tatou momoe ai faapei o isi. O le vavao o le aposetolo. Aua tatou te momoe ai faapei o isi. A o le a le mea e fai? Ia mataala ma faautauta. E leai se taimi sili na faautauta ai lau savali ma lau savali e pei o le taimi ua tatou i ai. Leaga e i ai le taimi e manatu o la e savali le ao, o la e savali le malamalama, ae le iloa o le pouliuli le mea ua tatou i ai. Ae fai mai, aua ne i tatou momoe ai faapei o isi. E lua mea e fai e le fili, tiapolo. E i ai le tagata e toso lava e le fili, toso i tua, faamoe i tua, le ola faaleagaga. Ae i ai foi le tagata e toso taofi. E le tosoa i fafo, ae toso taofi ai lava i totonu o le Ekalesia. Ona ola lea i totonu, ma nofonofo ai lava i totonu, a ua leva ona oti ma ua moe faaleagaga. Faapefea ona iloa? E iloa i foliga vaaia i lona soifua. Ae fai mai le aposetolo, ua oo i le taimi e ala ai e o lo o momoe. A ia mataala ma faautauta. A o tatou i ai le toe itulā ma le toe taimi faaiu. Faafofoga la le vaega e lua. Ofu i ofutau. E le gata e ala ai e ua momoe, a o le vaega lona lua, ofu i ofutau. E le tau faailoa o le mau ua masani ai tatou, le lalolagi atoa. Ofu i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia mafai ona tetee i togafiti a le tiapolo. O ofu ia, e le o ni ofu e aumai na o le ofu tino, ae leai se seevae, leai se pulou. A o le Atua ua ia aumaia ofutau, o ofu e atoatoa ona lelei. Aisea mea alai na atoatoa? Fai mai le fuaiupu lea e 11. Auā tatou te le tau ma tagata, a o alii sili ma faipule ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, ma agaga leaga i mea o i le lagi. Se faafofoga tatou i ai. Tatou te le tau ma tagata, a o alii sili ma faipule ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, ma agaga e leaga o latou loto i mea o i le lagi. Mea lea na tuli ese ai Satani. Leaga e leaga lona loto iā Iesu. Aumai lea e le Atua ofutau atoatoa, aua ne i ai se mea tasi, po o se vaega o lou soifua, lou tino ma le agaga, loto ma le mafaufau, e afaina i le taua ma le fili, ae aumai le ofutau e atoatoa. Ia vaai la outou i ofutau ia. Fai mai le si, fusi le sulugatiti i le faamaoni, ma faaaoga le ufi fatafata o le amiotonu. Tou silafia le au faafofoga ma le tatou Ekalesia Aoao i lenei afiafi. A sue se taimi sili ona manaomia tatou te faamaoni ai i le Atua, o le taimi lenei ua tatou i ai. Faapena foi ia te au ia. O le fesili aisea? Ua puupuu le taimi. Ua le o toe mamao. Ua tatou tulata i le ola. Sa tatou mamao le uluai faatuatua, a ua lata mai le ao. Ua oo le tulua o po ma ao, o le a tea le pogisa, a o le a susulu mai ave o le malamalama. Ae manaomia le fusi o le sulugatiti i le faamaoni o lou tiute ma lau galuega. E leai se isi o tatou e atoatoa. Na o le Atua e 100% lona faamaoni. Ae afai o le a le faamaoni o totoe ia te au ma oe, o le aso e manaomia ai. Faamaoni le itu i le tino e auaunaga i le Atua, ae sili le itu faaleagaga. Aua afai nei o taeao, o le a se isi taimi tatou te toe faamaoni ai i le Alii? Ma aumai la le ufi fatafata lea o le amiotonu. E leai se taimi sili ona tatou faia le mea sili ona tonu ma amiotonu i luma o le Atua o le aso. Leaga o le lagi e le alu i ai se tagata e le fai se amiotonu. O le lagi na o i latou o e na faia le amiotonu. Ae a le atoa, e faaatoa e le Atua i lana amiotonu. Lea ua tau amiotonu ai tatou e pei o le upu a le aposetolo. Aumai la le seevae o le filemu o le talalelei. O le mea lea e ese le manaia i le aso. E vevesi le lalolagi ona o le talalelei. A o le fanau a le Atua e malamalama i le taimi ma le itula ma mea ua amata ona tutupu, e toafilemu mea uma. O le fesili aisea? E moni e i ai faafitauli ma vevesi ona o le talalelei, ae a oo ina talia ma malamalama i le faaolataga o le talalelei, na te aumaia le filemu e faasee ai o tatou vae. Talipupuni o le faatuatua e tinei ai o ufanafana leaga a le fili. Tou silafia u ia e tafana mai le aso. E mafua ona tafana leaga o loto e leaga. E le ni u lelei, ae tafana mai o u a le fili, o u e taua o u leaga. E taumafai e faaleaga le upu moni, faaleaga le talalelei, a o oe ma au, le tagata ua malamalama i le talalelei, faasee o tatou vae, vevesi le lalolagi, ae toafilemu le fanau ma le aiga o le Atua. Ae aumai le talipupuni o le faatuatua. Fai mai le upu a le aposetolo, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Aua e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia, o ia foi e tauia mai, o e matua saili ia te ia. Tou silafia le mea e ala ai ona vevesi le lalolagi i le talalelei? E le o lava le saili. E le o lava le suesue. E faalagolago i le poto faalelalolagi. Ae fai mai le upu a Iesu, o le poto i le lalolagi, o le vale lena i luma o le Atua. Ae a oo ina loloto ma malamalama e ala i le talalelei ma le faaolataga, o le faatuatua e savali ai. E tuu ai e le tagata le mea e loto i ai, ae savali e ala i le faatuatua. Ae fai mai le upu a le aposetolo, talipupuni o le faatuatua. Faatuatua e tinei ai o u fanafana leaga a le fili. E fiu Satani e tafana mai o ana u. E fiu e tafana mai o u e tau faaleaga. Faaleaga le upu moni, faaleaga le talalelei, faasagatau le Sapati o le Atua. E le mafai. O le faatuatua tatou te savavali ai. Vaai le pulou tau o le olataga o le pelu a le agaga. E le finau se isi ma le Afioga a le Atua. Leaga o le pulou tau lea o le olataga, o le pelu a le agaga, o le Afioga a le Atua. E le mafai e se tasi ona faasagatau e galulue le Tusi Paia ma le mana o le Agaga Paia. O ai le poto, o ai le atamai e faasagatau i ai? E mafua ona o la e moe faaleagaga. Ae fai mai le upu a Iesu, a le aposetolo, ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. Talofa i le lalolagi, le lalolagi o lo o faamoe e Satani. Faapena le tele o le fanau a le Atua ua toso i fafo, toso i fafo e le fili. E fealuai lava a ua oti le agaga. O nisi e toso taofi i totonu, ona ola lea i totonu o le aiga o le Atua, a ua oti faaleagaga, faapefea ona iloa ua le ofu ia Keriso, a ua ofu i tuuinanau ma fiafia i le faitaaga. Le aiga o le Atua, le aiga filifilia o le Atua, ua tatou i ai i le toe taimi ma le itula. Fai mai le upu a Paulo, tatalo i le agaga i aso uma. O le ki lena o le malosiaga e maua ai e le Ekalesia le malosi, o le tatalo i le Atua, saili i le Atua. E le o iloa e le tasi Matagaluega, le tasi Matagaluega, na o tala e ave mai, o ai o lo o gasegase, o ai o lo o mafatia, peitai e le fevaaiai, ae manaomia le Ekalesia le mana o a tatou talosaga. Mataala ma tausisi i le faatoga mo tagata paia. Tatalo le tasi mo le tasi. Ae vaai la i le manaoga faapitoa lea o le aposetolo i le fuaiupu e 19 ma le fuaiupu e 20. Mo au foi ina ia tuuina mai le upu ia te au, ma ia ou faamalosi ona tautala atu ma faailoa le upu o le talalelei sa lilo. Talofa i si o tatou Taitai, Ae tou silafia, e faapena le manaoga lea e aumai e Paulo. O le manaoga foi lea e tatau ona tatou faatinoina. Fai mai Paulo, ia tatalo mo ia. Aisea e tatalo ai? Ia tuuina mai le upu ia te au, le aiga o le Atua i le lalolagi, o le tatou tatalo fai faatasi, manatua le tatou Taitai i lau tatalo i le ao ma le po. Aisea? Ia tuuina ia te ia le upu a le Atua. Mai Paulo, ia ou faamalosi ona tautala atu ma faailoa le upu o le talalelei. Mea lea le manaomia le tatou tatalo. Amerika e paia Samoa. Matagaluega eseese e fia o le lalolagi e manaomia le tatou tatalo. Manatua le tatou taitai, manatua le au paia, ia ave e le Atua i lona fofoga le upu ina ia faamalosi. Po o au a le fili e faasaga tau mai, ia gagana lona laulaufaiva, gagana lona fofoga i le upu o le talalelei, o le upu sa lilo e le malamalama i ai le lalolagi. Fai mai Paulo, o le upu lava lea ua noanoatia ai au le savali. Tou silafia, o le upu lea o le talalelei sa lilo, ua amata ai ona noanoatia le Ekalesia, le fanau filifilia a le Atua, ae manaomia le tatou tatalo. Fai mai, o le upu ua noanoatia ai au le savali, ina ia ou faamalosi ai ona tautala atu. Manaomia le tatou tatalo, ia maua e lana auauna le malosi e tautala ai i le ao ma le po, e faailoa le upu lilo, le upu o le talalelei. E le o se upu o se lotu, po o se talitonuga o se tagata, a o le upu o le talalelei, o le upu sa lilo. Mea lea e faigata ona talia e le lalolagi, leaga o le upu e natia. E faitau i ai le Ekalesia tagata o le Atua e malamalama, e iloa lelei. Ae faitau i ai tagata o le lalolagi e le malamalama. Ae manatua lana auauna i le tatou tatalo. Mai Paulo, e manaomia le tatalo ina ia ou faamalosi ona tautala, pei ona tatau ona ou tautala atu ai. Mea lea na ala ai ona filifili e le Atua lana auauna, o ia na sei faapitoa mai e na te folafola le talalelei e tatau ai finagalo o le Atua, faagagana lana auauna ia tautala i le upu o le talalelei. O ia o le savali a Keriso, pei ona noanoatia ai le auauna a le Atua. Vaega e tolu o mea tou te faia. Muamua, ia outou tautala i upu moni, o le tasi i le tasi. A saili se taimi e sili tautala ai ma le faamaoni, le tasi i le tasi, o le aso ma le taimi ua tatou. Tautala ma le faamaoni i le isi ou uso. Lua, aua ne i manatu i se mea leaga i o outou loto. A sue se taimi e sili na faamama o le taimi ua tatou i ai. Aua le toe teua i o tatou loto ni mea leaga. Le lalolagi e teu o latou faleoloa ma o latou loto i mea leaga. A o le tagata o le ao, tagata ua ala mai, sa moe i le pogisa, ua faamama le loto, ua lafoai mea leaga. Aua le tauto pepelo. Aua le tauto pepelo. E tautala i le amiotonu. Tasi lea auupega o ofutau. O le amiotonu a le Atua. Tautala ma le amiotonu. Aisea? Ua lata mai le ao. Ua tatou tulata i le ola sa mamao. A o mea ua vaaia i le aso ua tatou iloa ai, ua tatou tulata. Fa, o mea ia ou te inoino i ai. Mai le aposetolo, o mea ia ou te inoino i ai. Upu lea Sakaria. Fai mai Sakaria, ou te inoino i le tauto pepelo. Ou te inoino i manatu leaga i outou loto. Ou te inoino i le tagata e tautala faaoleole i le isi ona uso, ae tatau ona tautala ma le faamaoni. Fai mai loa lea o le fuaiupu e 5, o mea ia ua fetalai mai ai Ieova o au. Mea ia ua fetalai mai ai Ieova o au. Feau a le Atua ia Peniamina, e ala mai i le perofeta o Ieremia, 6 fuaiupu e 4. Muamua, sosola ese mai totonu o Ierusalema. Lua, ua faasaga mai le malaia i Siona ona o le taua. Tolu, ua faliu le la, ua lafoia ataata o le tauafiafi. Feau lea a le Atua na aumai. Ua oo i le taimi e sosola ese ai mai totonu o Ierusalema. Faapena le ata o le aiga, le Ierusalema faaleagaga. Ua oo i le taimi e tatau ona tatou sosola ese. Ua oo i le taimi e tatau ona tatou tuua ai le lalolagi, a o vevesi i le aso, ae tatou sosola i le Atua. Aisea le mafuaaga? Fai mai le upu a le Atua e ala i le perofeta, ua faasaga mai le malaia i Siona o le aso, o lo o faatali le aso o le a papai mai ai le malaia e ala i le aao o le Atua i le paneta lenei tatou te i ai. O le a tau ai le Ekalesia a le Atua ma au o le fili, au o le pogisa. Ae fai mai le upu a le Atua, Ieremia, ua faliu le la, ua lafoia ataata o le tauafiafi. E le o toe mamao se taimi, le aiga o le Atua, ua puupuu le taimi. O le taimi e faliu ai le la, ua lafoia ataata o le afiafi, o le la o le a folifoligoto. Faapena le ata o le taimi ua tatou i ai, ua le o toe mamao se taimi ma le itula. Ia e talai atu le upu faamalosi ona aso e taugalemu ai, ma ona aso e le taugalemu ai. Upu lea a Paulo ia Timoteo, faamalosi, ua amata ona uma le taimi o le taugalemu, a ua oo i le taimi e le taugalemu ai, ua amata ona gaioi le fili, gaioi lona toe itula ma lona toe taimi, o le a faasaga mai le taua, va o au o le pogisa ma au o le malamalama. Ae fai mai le upu a le aposetolo i lona atalii, ia e faamalosi i ona aso e taugalemu ai ma ona aso e le taugalemu ai. Aua e oo i ona po latou te le mafafaia ai, talia le mataupu e ola ai, ae tusa ma o latou lava tuuinalau. Ina ua feu o latou taliga, ua ala ona feu, ua fiafia i le tuuinalau, ua le mafai ai ona talia e le lalolagi le feau a le Atua ma le upu o le talalelei i Salima. Latou te liliu ese foi o latou taliga i le upu moni, ae liliu atu i tala o le vavau. Faafofoga tatou i ai. Ua amata ona teena le upu moni. Ua le fia faalogo i ai. Ua taofi mau i tala o le vavau. Fai mai loa lea o le upu a le aposetolo o Petelo, o lenei le auso e, ia atili ai ona faamalolosi outou, ia faamauina lo outou valaauina ma lo outou filifilia, aua pe a outou faia ia mea, tatou te le iu vale lava. Suafa o Iesu. Amene. O le a ou faia le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e o i le lagi, ua faafofoga lau fanau i tulimanu e fia o le lalolagi, i lou faaaogaina o lou leo i lenei vaega o le afiafi e faaleo ai lau upu ma lau feau. A o le tatalo le Atua e, ia e faaulufale i o latou finagalo ma o matou loto taitoatasi. A o lafoia ataata o le tauafiafi, ua folifoligoto le la, a o taavili le taimi o le lalolagi i lona toe itula faaiu. Faafetai ua e fafagu i matou, ua oo i le itupo matou te ala ai. Aua ne i o matou momoe faapei o isi, aua o i matou o tagata o le ao ma le malamalama. Ma ia matou oofu i ofutau, ina ia matou manumalo i au o le fili o lo o faasaga tau mai. Faafetai le Atua i lenei afiafi, i lenei avanoa matagofie ua e aumai, matou te mafuta ai i luga o upega tafailagi e ala i le sauniga lotu o lenei afiafi. Faamanuia i tafa e fia o lau galuega i Matagaluega eseese, o le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Ia i latou o e na filifilia e tutū i Matagiolo i le taitaiga o Matagaluega taitasi ma o latou au ofisa. Faamanuia i lau auauna taitai aoao, sui tofia o le Komiti Aoao, ia tofusia i matou uma e ala i au faamanuiaga. Alofa mai lo matou Matai a o agai mai le pogisa. Nisi i tua le lalolagi eseese i matou i taimi o aso ma itula, a ia i ai lou alofa ma ia tutusa i matou uma i lou lava agalelei. Faamagalo i matou o le fanau agasala, mea ua le atoatoa i matou aemaise o lau feau i lenei afiafi, alofa e te faamagalo. O la matou tatalo faamanuia i le lalolagi atoa, e ala iā Iesu Keriso lo matou Faaola, ua matou valaau atu ai. Amene.